Ah, nilai anak-anak ko. Disuruah urang balaja di rumah, antah manga karajo. Baa kok nilai sampai banyak model ko. Ndak sampai mambatasi KM doh, ah. Dilatiah lo utak. Eh, enggak gitu. Enggak ada jaringannya. Oh. Manjatlah, ikutlah sinilah. Nggak pandai aku. Mau ke mana Dila nih? Cari cubadak. Cubadak? Di mana cubadak siko? Coba, di mana ya? Apalah teman carinya? Loncek lah, turun lah. Eh, San, yang mamanjek ya. Eh, cari cubadak lah. Apalah? Banyak buah cubadak ni. Hampir lo panen lah. Oh, larang gadang cubadak. Lah bisa lah dipanen lah. Buahnyo agak banyak. Deh. Bisa untuk dipakai untuk setahun tu ni. Ko dijago bana amuah ini. Sudahlah, panenan saduak tu. Manga ko? Eh, wak ang ka kaji. Wah, den paran ah. Eh, wak ang, manga ang kami ko. Cedak-cedak den. Indak, apo, pulang mancari durian. Banyak pado durian siko. Ndak ado doh. Urang mancarinyo. Tapi ni ka kama ni? Ndak ado doh, buta-buta nyo panjang, durian cari ndak ado doh basuo doh. Jauah nak bajalan durian tadi. Jauah, jauah nan ndak ado, tapi latiah nan suai. Ah, apolah duduak lu. Duduak. Jadi. Rencana duduak doh. Latiah nan suai. Ko lah mode dang, asia kuat mujang dang. Ba tu? Kadang aku ah, kadang-kadang buah cubadak dang. Cubadak? Yo. Ya. Ang bawa dari mano tadi? Kini mi lah, ang ni kajo ndak? Ini kajo, kajo ndak ado. Weh, jangan mancang tu dang. Tapi iyolah. Kama, dapek ang cubadak dang, wah. Standing. Eh, standing lah. Iyolah. Ini macam, weh, macam ang cubadak tu. Weh, ang ado kajo kini tu nah. Ang ni cubadak ni. Jadi, kalau lah, ya. Ang sampai ilang ko, ang den, iyolah. Alah, jadi, jadi, jadi. Bilang ke dia. Oh, curi je lah. Ya, orangnya nggak ada situ kok. Kok, wak, cilok di mana, wak, cilok tu? Ada, ang tahu di mana tempatnya. Ni nak kaberang urang itu. Ah, orangnya nggak ada situ, ngapain takut? Kita curi aja lah, tenang aja lah. Biar ang tukang panjat nanti. Wak, tahu urang awak ndak tahu urang, wak. Ndak. Apa? Oh, bagi aku nanti ya, bagi-bagi kita masak gulainya kok. Yo, tolong se lah awak ambiak gulainya tu. Aman. Eh, tapi aku tukang manjatnya. Yo, kok tukang manjek gai, nah, tu mambuek apo tu namonyo tu? Kan kita bagi-bagi tugas, aku tukang manjatnya, tukang nyurinya, Dila juga ikut, nanti lihat-lihatin orang. Yo, kalau banyak dapek cubadak, banyak lo buek. Kalau saketek nyo mak lah. Ndak dapek doh. Iya. Kama pajalan lamo na, pajalan rancak pai den lewat, pado nyia badak ko. Karena ado bunyi badak rancak pai den, pajalan ka sikeh den lewat. Rancak pai mano den. Hoi! Bu. Eh, Ibu. Apo, Bu? Kama kalian tu, ah? Ndak ado doh, Bu. Onda-onda kancang-kancang dikancaan kan. Tugas kalian, kalian karajoan? Ndak ado karajoan lo, paket ndak ado lo, jo apo karajoan? Yo, rancak kalian nak, untuak mancari cewek kalian bisa, kalian untuak buek tugas ndak bisa kalian tu. Nilai kalian lah hancua mulai tu, untuak kalian ndak jo kalian buek tugas tu. Tu baa tu leh. Baa tu leh, baa tu leh. Baa nak kalian karajoan tugas kalian? Paket habis, Bu. Baa kok bisa habis paket kalian? Main game, Bu. Game apo kalian main? Free Fire. Eh, samo awak nyo ro. Ibu suko lah main game tu. Lah babarak dah, Ibu. Eh, tapi dulu, tugas kalian wajib kalian karajoan. Harus wajib kalian karajoan, kok nak ka jadi a kalian? Kok nak karajoan tugas? Iyo, Bu. Yolah, pamit dah pulang lo, Bu. Ah, yolah, Bu, pulang awak lo, Bu. Pai mangajoan tugas. Yolah, pulang kami lo, Bu. Bun terasi, Bun, ah. Makan apo, Bu, ah? Makan ayam. Eh, patuik je, Bun, nyo. Lah, Bu, pulang lo, Bu. Yo, elok-elok kalian nyo karajoan tugas kalian, jan lupo. Yo, Bu. Di jalan. Rancak tak, kawan? Iyo. Tapi kalau bawa tangan ni bun terasi. Iyo, tu teh. Sudah makan nak dibasuah elok-elok, kau kabuak je ni. Itu teh lah. Ah, pulang lah. Kek ma tu? Itu ha. Lagi banyak lah, Kek. Banyak buah. Hah? Tapi banyak, besar-besar pula buahnyo. Nampak kan tu, ha? Tu dua buah. Oh, yang gadang tu mah. Yang paling ambil sini je lah. Yang cuba yang di situ, ah. Itu banyak pula tu kan. Tambah gadang yang situ, ah. Ha, ni banyak ni. Capek sampai buah kau. Iya. Nampak tu kan, ah. Tu dua buah yang besar tu, ah. Yang iko ambil, Cik. Iko, Cik. Iya, iya. Tu, ah. Mantap, ya. Eh, Ibu. Jangan kalian di siko ko. Oh, apa? Yang awak jatuah tu, Bu, ah. Jatuh, Bu, ah. Tu, Bu, ah. Ado nampak asuinyo, Bu. Kalian jatuah manga kalian parak urang? Iyo, jatuhnyo jatuh di situ, Bu. Di cubadak urang lo, Bu. Tugas kalian lah kalian karajoan. Mantap, Bu. Tugas aman, Bu, aman tu, aman, Bu. Aman, aman, aman. Tapi nilai tibo di rapor randah jo. Iyo. Nah, jaringan, Bu, jaringan, Bu. Manga tak jaringannyo? Tapi sekolah online sekarang, Bu. Yo, yang penting karajoan lah. Ah, iya, Bu. Tapi nilai 60 tu lah tu, Bu. Iya. Astagfirullahaladzim. Yang penting naik, Bu. Kan naik jo awak ka bunyo, ka SMA lo kini, Bu. Iyo, iyo, iyo. Yo, hebat nah kalau ngecek nak. Iya, Bu. Dari ma, Bu, ko rancak nah nampaknyo, Bu? Iya, Bu. Sepedanyo bapo lo nampak ko, Bu, ah? Mahal sepedanya ni, Bu. Eh, mano deh, Mak? Ah, tersanjung ko ibu rasonyo. Bu, bara bali kacamato, Bu? Deh, sagan lo ibu rasonyo mangecek ko kacamato ibu ko, ande. Mak, alah, tambah cantik aja, Bu, pakai kacamata. Terima kasih yo, yo, namo ibu perawatan. Kacamato ibu kan lensa hitam lo ko, nampak tu. Iyolah, nyo kan manjo kan, ya, Ibu. Mau ke mana, Bu, nih? Yolah, ibu pai lu deh. Oh, iya. Elok, Bu, ya. Yo. Lah, assalamualaikum. Salam. Ibu. Yo. Tadi tu nak. Iyo, bodoh kali kan. Bangga lo sudah rancak mah. Iyo tuh. Padahal jomblo tuh kok. Ndak ado laki-laki yang suko gini. Ah, iya tuh, ibu aja seram tampangnya. Limo belakang rumah itu cando. Iya tuh. Nah. Oh iya, nggak jadi ini lagi. Baca rumah ambiaknyo ko. Eh, gadang duo tapi bulek, ciek. Iya, bagus lah tuh. Ini. Ah, tapi Gun pandai manjek, nak. Iya, kayak manjek lah, Gun. Yo, baliak, Diak. Urang punyonyo baa? Orang punyanya nggak ada kan? Lihat-lihatin lah orangnya. Aduh, urang capek. Capek ambiak. Tadi ang nyo badak dah. Ayo, yo, pi kayen den, tasak nak kayen den. Tu baa den cubo angin ni dah le ro. Antah dah. Urang ko ang nanyo. Lah, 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 kawan kena lihat beliau, kawan. Apa, apa, apa? Ah, nak kita ayo, mana, Bang? Nah, ke sana kayen den. Hoi, kena jilok cepat dah, Den. Eh, ko cewek den ko, kawan? Tak ko, Bang. Eh, ambiak diak kalau tu diak, ambiak lah sado diak. Tadi mati ke cekin ni, kawan, eh? Yo, Pak, kawan rancak dah, kawan. Eh, ni nak ugi kawan tu lah. Eh, labiah ugi den nak kenal jo diak lah. Eh. Kalau cubo dak apo, dia bisa buah dia ko. Kalau diak, kalau suruh aja ndak bisa kenal. Yang tolongin, ambilin tolong ya. Jadi ya. Eh, be, be, tolong lah, kawan. Iyo, dia abang tu nak. Iya, abang, apalagi abang yang baju hitam tu kan. Dia cicok dia beli. Eh, kalau pacar aku enggak. Jangan lupa Like, comment, and subscribe.